Bonjour, je m'appelle Marie-Christine Donner, mais personne ne m'appelle comme ça, on m'appelle Titi. Je vais vous raconter une histoire que j'aime beaucoup. C'est une histoire d'amour entre une belle ombrelle et un parapluie noir. Ça s'appelle La belle ombrelle et le parapluie noir. Voici l'histoire d'une belle ombrelle en dentelle et d'un parapluie noir à tête de canard qui avait le cafard. Il broyait du noir. La belle ombrelle vivait avec le parapluie dans le même porte-parapluie. Mais l'ennui, c'est que lui n'avait Dieu que pour elle, et elle ne faisait pas qu'à lui. Pourtant, il aurait donné toutes ses baleines pour une balade avec elle sur les quais de la Seine, ou pour aller prendre le thé sur les Champs-Élysées, à la terrasse d'un café. Mais elle préférait aller se pavaner aux courses de Longchamp, les jours de beau temps, avec l'éventail en écaille et le grand élégant. Il y avait là tout un tas de beaux chapeaux qui vivaient dans des châteaux. Un jour, au tiercé, elle joua. Le gros lot, elle gagna. Elle était devenue milliardaire. C'était extraordinaire. Ils descendirent tous les trois sur la Riviera. Aussitôt, ils rencontrèrent tous les plus beaux bijoux de la terre. Des beaux en plumes d'autruche, des chapeaux à rubans, des turbans et tout un tas de fanfreluches. Elle avait pour copine une paire de bottines qui sentaient la naphtaline. Du lundi au dimanche, elle passait des nuits blanches. Un beau parasol qui parlait espagnol l'emmena se balader sur la promenade des Anglais. Il lui chantait des chansons d'amour qui rimaient avec toujours. Mais elle l'envoya promener. Elle fit du canot avec un canotier. Mais en bateau, elle avait mal au cœur. Et comme elle ne savait pas nager, elle avait peur. Elle eut le coup de foudre pour un chapeau melon britannique qui avait un accent comique. Il travaillait dans les affaires en Angleterre. Avec ce chapeau, elle allait au casino de Monte-Carlo danser le boléro. Mais lui préférait les parapluies. Pour se consoler, elle tomba dans les bras d'un beau Panama qu'elle épousa. Il l'emmena à Panama, mais le Panama la trompa. Pendant ce temps, à Paris, il faisait gris. Tout seul dans son porte-parapluie, le parapluie noir avec le cafard. Il était sans nouvelles de l'ombrelle. Il errait tard le soir sur les grands boulevards. Dans son cœur, il y avait du brouillard. Des larmes de pluie coulaient sur son habit noir. Un soir d'orage, il s'arma de courage et partit chercher son amie. Il essuya bien des tempêtes pendant qu'elle faisait la fête. Il parcourut le monde entier contre vents et marées pour la retrouver. Il fit tous les bars de Zanzibar. Il monta en haut du Kilimandjaro. Mais de l'ombrelle, pas l'ombre d'elle. Il était au désespoir quand un soir, il la retrouva abandonnée dans une poubelle. Même pleine de boue, c'était la plus belle. Sa robe en dentelle était déchirée, ses baleines étaient cassées et elle était enrhumée. Il la conduisit au musée Galliera où on la restaura. Aujourd'hui, elle et lui sont désormais réunis à l'abri des intempéries, et qu'il pleuve ou qu'il fasse soleil, dans son cœur, il y a un arc-en-ciel.